Hello NNC viewers khan, aji la first te, joa kali, Chise Basa te ekta bishi bia accident hoishi na koi ase. Chundire ekjon manu murishe, duijon manu bishi bia para jokhom hoishi na koi ase. Etu accident tu hoishile etu dumper truck la hoishi na koi ase. Chundire hoishile balu bukhi na tahan Okha side te jai thaka laga rasta por para skid kuri na eneka niche giri na, niche la rasta tak punchishi na koi ase. Chundire ekjon manu murishe aru duijon manu bishi bia para jokhom hoina ase na koi ase. Etia etu tinjon manu bi local manu khan thakishe na koi ase. Etu tu hoishile moikhan Naga manu khan thakishe eneka khobor jani pai ase. Etia police khan la side para tu hoishile etu jaga te punchi na ki kuribo lage tahan kuri luishe na koi ase. Hoilebi etu gari kinika girishe etu laga opor te bishi kotha ulai thaki ase. Chundure etu report la hisab te jaishile etu exactly ki hoina gari tu enika girishe etu janibo napar na ase. Olop din pra Frontier Nagaland Territory issue loina various social media platforms khan te alag alag khobor viral hui thaki ase. Ki Nagaland government pra enika koi dishe, enika hobole ase, nohoilebi enika koi dishe koina ki ki ulta palta bishi kotha jai thaki ase. Chundure hoishile thik etu authentic source pra anai koina etu laga report na kurna thaka. Etia Eastern Nagaland People's Organization khan la side pra etu laga opor te directly koi di ase. Kinika bishi unauthenticated, misleading reports khan various media platforms khan te Frontier Nagaland Territory issue loina circulate hui thaki ase na koi ase. Aru etu laga opor te tahan chinta ase na koi ase. Tahan pra koi ase enika unverified information pra public khan la majot te ulta confusion ani ase. Aru confusion anibo ena koina koi ase. Etu ongoing matter laga seriousness undermine kura la ase na koi ase. Etu ENPO khan pra tu hoishile pura public khan ke aru media fraternity khan ke strongly caution kuri ase aru koi ase ki khali tahan la side pra official statement, notification ya press releases khan aha ENPO la side pra, etu tu hi authentic ase, consider kuribi na koi ase. Etu charna any news, any information chundure hoishile ENPO la side pra release kura nai, etu tu hoishile unofficial ase, unreliable ase, etu misleading ase, etu hosa nohoi enika treat kuribi na koi ase. Etu la opor te ENPO khan pra aru sob manu khan ke, media houses khan ke, YouTubers khan ke, organizations khan ke, enika unverified reports khan, propaganda khan publish na kurle karne koi ase, especially enika FNT issue laga opor te. Etu ENPO khan pra tu hoishile warn kuri ase, jodi kunba pra etu comply na kurishile, tahan laga opor te necessary action lobo enika koi ase. Etu khobor tu hoishile concerned authorities khan karne ekta red alert ba eku kumti nohobo lage. Ki karne abi moikhan khobor ete sai lobo. August 27 la din te sham 4:30 PM nishina te Mokokchung te pani bishi giri tha time te Mokokchung District Jail laga wall tu hoishile achanak pra bhangi giri jishina koi ase. Etu jail laga wall juntu bhangi girishe, etu hoishile 110 feet lamba thaishina koi ase, height tu hoishile 16 feet thaishina koi ase. Etia tahan la authorities khan pra confirm kora hisab te jaishile, etu incident hua time te, fortunately, etu jail te tha manu khan tu hoishile sob tahan la wards khan te lock kuri thaishina koi ase. Chuntu pra logo logo te eku security threat tu hoishile ula nai na koi ase. Tahan la jail staff, police persons khan pra bi logo logo te etu laga opor te act kura karne. Etia jail superintendent L Bumeng pra koa la hisab te, etu jail te 73 manu khan jail la kedi khan rakhi ase na koi ase. Chunduri 27 tu hoishile Okha jail pra, etu bi August 16 la din te tahan la wall collapse hoi giri ja karne Mokokchung te transfer kuri dia thaishina koi ase. Chunduri duijon tu hoishile bail pai jaise aru 73 te tahan la total strength ase enika tai pra te koi ase. Hoilebi ekta note kuribole point age report ja age te, Okha jail bi jodi August 16 la din te wall collapse hoi girishe, aru August 27 la din te Mokokchung jail la wall bi collapse hoi girishe koile, etu tu hoishile maybe ekta coincidence hobo pare. Hoilebi etu laga opor te authorities khan pra necessary action tu hoishile loi ase hobo, moikhan pura biswas kuri thakibo. Etia report age jaise koile, yate enika koi ase ki jodi etu wall collapse tu hoishile olop age te hoise koile, etu pra security threat la risk bi thakishina koi ase. Ki karne koishile ki jane, kunba tu hoishile jail pra polabole koshish bi kuri thakibo pare. Hoilebi ki karne koile tahan tu hoishile lock up te rakhi dia time te etu incident hua karne etu incident khan tu hui dikha nai na koi ase. Etia jail te tha manu khan tu hoishile bishi bhag NDPS Act, NLTP Act, kunba tu hoishile murder convicted, kunba tu hoishile assault la cases khan te tahan jail te ase na koi ase. Etu te August 28 la din te tahan 16 to 20 jail staff khan pra temporary barriers khan enika tina khan pra lagai dishe na koi ase. Etu laga opor te koi ase ki additional police forces khan bi, 13 NAPIR personnels khan bi deploy kuri dishe enika koi ase. Etu jail laga superintendent pra tu hoishile, etu inmates khan tu hoishile Tosa District Jail te transfer kuribole pra bi mana kuri dishe na koi ase. Etu hoishile tai laga staff security measures khan la opor te pura biswas ase, tai pura bharosa ase koina. Etu te tate senior officials khan pra bi etu laga incident piche te ahina visit kurishe na koi ase. Aru Director General of Prisons Rienchamo P Kikon pra tu hoishile assurance dishe koi ase, etu laga opor te jaldi tahan repairs tu shuru kuribo na. Hoilebi etu repair ketia shuru hobo, etu report chhapa tak te etu janibo para nai enika koi ase. Begging, bhik manga, chunduri hoishile moikhan Nagaland te puila tu hoishile bishi kumti thaishe kobo pare, hoilebi etia tu hoishile etu bishi bishi hui jai thaki ase. Etu bishi manu pra khushi napa tu hoishe koile etu pura feet forward thaki na bhik manga chunduri hoishile, I'm sure bishi manu pra condemn bi kuri thakibo. Etia etu laga opor ekta bishi dangor khobor ahi ase. Nagaland unit laga, National People's Party khan pra Nagaland government ke etu begging, bhik manga tu hoishe moikhan Nagaland te ban kuri dibi enika koina koi ase. Etu tu hoishe security concerns loina, illegal immigrations khan la issue loina, aru drug related activities khan laga issue loina. Etu Nagaland government ke koi ase ki jaldi public places te enika bhik manga manu khan pra bhik mangi tha etu laga ban kurina ekta law anibi na koi ase. Aru Mizoram government pra, etu hoishe Mizoram la Legislative Assembly pra juntu etia decision loishe tahan Tuesday din te, tahan la state te bill ekta pass kuri dina, etu hoishe begging ban kuribo laga, rehabilitation laga, etu appreciate kuri ase, etu welcome kuri ase. Aru Nagaland bi similar measures tu hoishe lobo lage na koi ase. Mizoram government pra kura tu hoishe tahan la tate eni bi begging tu hoishe bishi kumti ase na koi ase. Aru begging tu hoishe encourage na kurile karne tahan tate etu mana kurile karne bill pass kuri dise. Etu once enact hoishe koile tate begging tu hoishe mana hoi jabo na koi ase. Aru bhik manga manu khan tu hoishe tahan genuine ase koile rehabilitation center khan te pathai dibo, enika hoina koi thaki ase. Etia Nagaland la side pra bi enika begging la cases khan tu hoishe koile saishe koile etia karne kumti ase na koi ase. Hoile bi etu jenika ajikali rail connectivity expand hoi ase, illegal immigrants khan la issue dangor hoi ase, etu khan sob te saishe koile moikhan public khan tu hoishe enika bhik manga manu khan ke saile morom lagi jai. Etu pra age jai na chinta laga kotha uthibo pare koina. Etu etia pra nasaishe koile late hoi jabo koina Nagaland government ke moikhan bahar pra aha manu khan tu hoishe etu regulate kurile karne, enika manu khan pra moikhan laga faida na uthabole karne etu begging tu hoishe etia pra late nohoa age te shuru te hi rokhai dibi na koi ase. Tahan pra koa tu hoishe etu bhik manga manu khan tu hoishe moikhan Nagaland te bishi bhag tahan bahar laga manu khan ase. Illegal activities khan te tahan involve thake, like chori kore, drug abuse thake, aru kunba karne tahan informers nishina enika tahan kam kuri thake, anti social elements khan karne. Juntu tu hoishe etia karne moikhan pra eman check na kurina ase, aru etu moikhan age jai na moikhan la state la peace aru security karne ekta threat hobo pare na koi ase. Etu etia railway connectivity bi expand hoi jai tha time te moikhan Nagaland government pra etu laga opor te jaldi etia pra steps loi lobo lage na koi ase. Etu Nagaland Begging Prohibition and Rehabilitation Bill koina etu jaldi state government pra introduce kuribi na koina koi ase. So that enika organized begging tu hoishe moikhan Nagaland te nohobole karne, aru enika begging genuinely kunba manu khan kuri thaki ase koile tahan ke rehabilitate kuribo paribole karne. Etu tahan pra koi ase etu law propose kura pra etu sob side te saishe koile bhal hi hobo na koi thaki ase. Etu Nagaland te etu problem escalate hoa age te, dangor hoa age te, etu laga opor te jaldi action lobi enika government ke urge kuri ase. Apni khan bi ki koi comment section likhi janai dibo pare. Dimapur Municipal Council laga staff khan pra August 27 la din te New Market Dimapur inspection ja time te ekta murgi laga godown te bishi puchi ja murgi pa piche te etu laga bishi charcha hoi thaki ase, aru etu laga bishi etia khobor moikhan dikhi pai thaki ase. Etu etia khobor jani pai ase ki Dimapur Municipal Council khan pra tahan la dukan bon kuri dia ekla nohoina tahan la trade license bi seize kurishe enika koina koi ase. Etu tu hoishe tahan pra lui rakhi ase enika koi ase. Etu tu tahan ke koi dishe koi ase, tahan proper investigation inquiry DMC la side pra kurina report naha tak tahan etu tahan la dukan tu bon rakhibo lage koina. Etu DMC pra tu hoishe sob traders, business kura manu khan ke warn kuri ase. Tahan enika business kura laga jaga te hygiene maintain kurile karne, aru food safety standards maintain kurile karne. Etu violate kurishe koile tahan la opor te strict action kanun la hisab te lobo na koi ase. Etu Chakhroma Public Organization aru Western Sumi Hon pra tu hoishe etu incident tu ekdam condemn kuri ase. Aru koi ase enika malpractices khan tu hoishe ekbar hua la nohoi, but etu tu hoishe ekta organized racket laga hobo nishina ase na koi ase. Aru etu bar bar hoi ase na koi ase. Organizations khan pra allege kuri ase etu first aru only case nohoi na koi ase. Etu la age te bi enika laga tu hoishe koile report hoishe na koi ase. Juntu tu enika puchi ja murgi khan tu hoishe paishe. Hoile bi etu laga matter tu hoishe eku transparency nathaki na etu la outcome ki hoishe, etu culprits khan la against te ki action loishe eku najani na khotom hoi jaishe na koi ase. Etu lack of accountability karne, etu hoishe tahan la opor te ki action loishe etu strict nohoa karne etia manu khan tu hoishe still kunba manu khan tu etu la faida uthai ase na koi ase. Etu murgi puchi ja enika storage kurina rakha etu bika tu hoishe etu public laga health karne bhal nai na koi ase. Ki jane moikhan manu khan tu hoishe etu biya hoi ja puchi ja murgi khan tu khai na bi thakibo pare koi ase. Juntu pra age jai na biya bimar bi ulabo pare. Etu enika kam kura manu khan tu hoishe etu pura moikhan Dimapur manu aru pura Nagaland la manu khan la opor te etu ekta assault kura la ase enika koina koi ase. Juntu tu hoishe ekdam thik nai aru etu sob pra criticize kuri lai na koi ase. Aru authorities khan ke bi koi ase, bhal ase tahan pra enika seize kurina etu godown khan bon kuri dia khushi paishe. Hoile bi tahan pra tu hoishe koi ase ki etu rokhabo koishe koile tahan la intention tu hoishe etu rokhabo la ase koile etu laga opor te ekta example set kura action lobo lage na koi ase. Etu tu hoishe etu logo logo te etu manu la trade license tu hoishe cancel kuri dibo lage aru tai tu hoishe Dimapur te hobi ya pura Nagaland te kut bi business kuribo naparibo lage na koi ase. Enika decisive action loa pra hi etu criminals khan tu hoishile tahan enika kuribole bhoi khabo ena koi ase. Aru public khan bi etu hoile hi confidence tu hoishile wapas ahibo ena koi ase. Etu law enforcement agencies, district administration, Dimapur Municipal Council sob ke koi di ase, etu laga opor te transparency dekhabole karne aru etu tu hoishile public la health laga kotha hua karne etu laga opor te ekdam seriousness lo de action lobole karne koi ase. 2016 batch laga RMSA teachers khan pra itya tahan laga strike kura etu tu hoishile tahan eku nashikabo aru tahan la duty nakuribo koa tu hoishile itya third day jua kala din te punchi ase. Etu Nagaland te 133 government high schools khan tu hoishile etu pra pura effect hoina ase. Khobor jani pai thakala hisab te itya classrooms khan tu hoishile bishi bhag idle thaki ase na koi ase. Teachers khan pra tahan laga etu juntu demand ase etu government pura nakura tak tahan pra nashikabo koa piche te. Etu Mokokchung district te bi edin schools khan effect hoishina koi ase aru Chuchuimpang te bi pasta teachers khan pra tahan duty nakura hoishina koi ase. Juntu class 8, 9, 10 la students khan tu hoishile severely impact hoishina koi ase. Etu exams tu hoishe koile November, December te hobole ase. Etu la opor te chutu classes khan exams khan bi chuli thaki ase. Etu teachers khan pra tahan duty nakuri thaka karne kun dusra teachers khan ase tahan dukh pai thaki ase na koi ase. Aru students khan karne hoishile tahan lekha pora te bishi dangor loss khabole ase na koi ase. Etu enika continue thakishe koile etu pra students khan laga tahan la syllabus khatam kura te aru tahan la examination laga te bishi impact kuribo na koi ase. Aru kile koile RMSA teachers khan tu hoishile tahan class 9, 10 karne shikhabole karne appoint hoishe koile tahan pra lower classes khan te bi shikhai thaki ase na koi ase. Juntu tahan enika nashika hoi jaishe koile etu pura school la function tu hilai di ase na koi ase. Etu tahan la demands tu hoishile joldi government side te bi enika koina koi ase. Etu hoishile Supreme Court la side pra bi tahan appeal kura Guwahati High Court la verdict tu etu joldi government pra implement kuribi na koi ase. Etu juntu hoishile teachers khan pra pabo lage etu review petition file kurishe koina enika excuse nabanai na tahan la juntu rights ase etu dibi na koi ase. Kile koishe koile jodi tahan justice napai na thakishe koile tahan la dignity ke hisab nakurina thakishe koile tahan classroom te tahan la best tu kina dibo enika koi ase. Students khan la concern tu tahan acknowledge kuri ase hoilebi tahan bi tahan laga upai nai, tahan la salary napai na kinika kam kuribo ena government ke joldi tahan la salary tu hoishile release kuri dibi aru tahan laga juntu demand ase etu pura kuri dibi enika association pra koi ase. Deputy Chief Minister T R Zeliang pra head kurina National Highway 702 laga alignment laga opor te Nagaland government pra decision loi loishina koi ase. Etu decision tu hoishile tahan pra MLAs, sob officials khan pra aro Konyak Union la representatives khan pra thakina tahan pra mani na etu decision loishina koi ase. Etu option 3 tu hoishile technically superior wala rasta ase koina tahan pra etu te jai ase enika koi ase. Aro NHIDCL ke bi accordingly etu laga hisab te jabole karne koi dishe koi ase. Etu 19 kilometer la stretch ase ena koi ase, juntu pra Longleng, Longching, Mon aro Tizit connect kuribo ena koi ase. Etu decision tu hoishile sob karne win-win decision ase ena koi thaki ase. Etu Deputy CM la side pra respective MLAs aro Konyak Union khan ke bi tahan laga ki decision hoishe etu hoishile local manu khan ke koi dibole karne koishe koi ase, so that NHIDCL khan pra etu laga opor te kam kura time te eku hindrance nahibole karne. National Annual Report and Index on Women Safety 2025 report la hisab te mohan Kohima tu hoishile India laga one of the safest cities te highest rank te ase ena koi ase. North East pra aro Aizawl, Gangtok aro Itanagar khan bi ase enika koi ase. Aro dusra jaga khan pra hoishile India la mainland pra hoishile Mumbai, Visakhapatnam, Bhubaneswar etu khan tu hoishile among the safest cities te ahe ena koi ase. Delhi, Jaipur, Faridabad, Kolkata, Srinagar, Ranchi etu khan tu hoishile bottom te ahe ena koi ase. Etu jaga khan te maiki manu khan tu hoishile safe feel nakore ena koina koi ase. Tahan pra pura survey loa time te kuntu jaga te manu khan tu ki la time te kinika safe ase na nai feel kore etu huda hudi kura time te tahan pra etu data ulaishe na koi ase. Juntu te mohan Nagaland la Kohima tu hoishile cities khan la majo te one of the safest ase enika koi ase. Itya mohan Nagaland tu hoishile bishi manu pra enika koi thake ki India laga safest state ase koina maiki manu khan karne. Juntu tu hoishile ajikali bishi question uthi thaki ase. Etu tu hoishile jinika ajikali Women Police Station Kohima te bi 12 cases crime laga maiki manu la against te 2024 te report hoishe. Etu bi November 24 tak te hi. Juntu tu hoishile 2023 te khali 10 ta thaishe. Etu uthi thaki ase. Etu sob la opor te eta bishi dangor questions uthi thaki ase. Aru Nagaland State Commission for Women khan pra bi last year 10 ta cases nishina rape aru domestic violence la report hoishe. Jinika ajikali Nagaland te bi cases uthi ase, etu piche te etu laga opor te eta question uthi thaki ase. Kibi hobi pura India te saishe koile Nagaland la state la reputation tu hoishile bishi bhal ase koina kobo pare, especially maiki laga safety loina. Chumukedima aru Tseminyu laga pensioners khan karne ekta khobor ase. Hodai sal lui thaka annual pensioners physical verification tu hoishile Chumukedima la case te hoishile etu Senior Treasury Office te September 8 pra September 12 la majo te lobo na koi ase. Aru phale Tseminyu te hoishile Sub Treasury Office te etu September 16 pra September 19 laga majo te lobo na koi ase. Etu la dates khan la majo te tahan life certificate forms tu hoishile tahan PPO book lo te ahina September 1 pra office hours te issue kuri thakibo ena koi ase. Etu ki ki documents lage, kina kuribo lage, etu sob yate likhi rakhi di ase. Apni khan etu pura documents khan tu dhuri ahibole karne koi ase. Aru apni khan la life certificate tu hoishile tahan la website pra bi download kuribo pare ena koi ase. Etu jodi etu time period te pensioners khan pra tahan laga physical verification tu hoishile kuri loa nai hoishile, tahan laga paisa monthly pension payment juntu ahi thake, etu withheld hoi jabo ena koi ase. Etu time period te apni khan laga kagos khan tu hoishile aru apni khan laga physical verification tu hoishile kuri lobi eneka koi ase. Etu khobor tu hoishile Changchor manu khan karne bishi bhal khobor kobo pare. Etu hoishile Changchor Village Union Kiphire Town tahan pra tahan la bosti laga Golden Jubilee etu bar 6th September 2025 te celebrate kuribo ena koi ase. Etu Changchor manu khan kiman ta Nagaland la alag alag kona te thaki ase, tahan ke welcome kuri ase aru etu Jubilee witness kuribole karne koi ase. Captain N Kenguruse Memorial Football Tournament, juntu every year held hui thake. Etu laga 9th edition laga etia Assam Rifles khan la side pra organizers khan pra announce kuri dishe. Juntu de Kohima District Football Association khan pra etu Assam Rifles khan laga etu organizers khan la committee lo de tahan non cooperation declare kuri ase. Koi ase ki etu unresolved issue juntu 8th edition de dikhise etu championship held hua time de, juntu de Assam Rifles khan la side pra tahan la convener etu hoishile ekjon Assam Rifles officer N N Singh koina, Assistant Commandant 45 Assam Rifles, tai pra KDFA laga president ke insult kura, tai ke bia bia kotha koa, bastard tak matha, etu issue etia tak resolve nohoa karne tahan pra tahan Assam Rifles khan etu championship ya etu tournament de tahan cooperate nakuribo ena koi ase. Yate KDFA khan pra tu hoishile eman tak allege kuri ase ki tahan last edition laga ketia cash reward disbursement kura nai, etu paisa winners khan ke, winning teams khan ke dia nai, 2 hafta opor delay kurise. Etu la huda hudi kurile ja time te tai laga opor te Assam Rifles khan la etu officer pra bishi bia pra verbally abuse kurishe na koi ase, tai ke bastard tak mati dishe na koi ase. Etu tu ekjon renowned, respected football leader ke eneka insult kura, eneka bia kotha koa tu hoishile tahan khushi pa nai na koi ase. Etu laga opor te tahan laga majo te eneka kotha resolve nohina tha time te etia 9th edition announce kuri dia. Etu te Football Association pra tu hoishile koi di ase ki Kohima district pra kun club pra bi tahan laga etu tournament te participate nakuribo ena koi ase. Etu laga opor te kunba pra etu participate kurishile tahan laga opor te bi action lobo ena koi thaki ase. Aru etu concerned authorities khan ke koi di ase ki etu laga opor te necessary action lobole karne. Tahan hope kuri ase na koi ase ki tahan la justice te tahan sob pra khara thakibo ena. Akahuto Tokukujo Kokami Kokakhulu khan pra. Pronunciation galti thakile morom pra maaf kuri dibi. Koi ase ki 31 years laga Pimla murder case laga opor te etu victim ke morai dia kun laga body tu hoishile NSCN-IM Martyrs Park Pimla village laga osor te April 7, 2025 la din te paise koa. Etu report te tahan pra refuse kuri ase. Tahan la side pra koi ase ki enika jaga etu tahan Pimla village te hobi ya Akahuto area te kute bi exist nakore na koi ase. Tahan pra etu la opor te inquiry kura time te, verification kura time te koi ase ki enika location tu hoishile nai hi nai koi ase, aru etu misleading ase na koi ase, enika naam cholai na enika jaga te enika hadsa hoise koa tu. Etu tahan pra manu khan ke etu confusion nohobole karne, etu laga ulta palta misinterpretation nohobole karne, aru manu ke enika badnam nakuribole karne tahan pra etu laga opor te clarify kuri ase. Aru koi ase ki enika naam tu hoishile etu village te bi aru Akahuto area te bi kute bi nai koina koi ase. Etu tahan pra general public khan ke, investigation agencies khan ke, aru responsible authorities khan ke etu note kuribole karne tahan pra request kuri ase. Etu tahan pra media khan ke bi urge kuri ase, enika ki ki information publish kura age te first verify kurile bhal hobo na. Etu khobor tu hoishile bishi hushiar hola ase. Assam la Cachar district te Central Bureau of Investigation, CBI khan pra tinjun manu ke arrest kurishe na koi ase. Juntu ekjun tu hoishile etu telecom laga sales manager ase na koi thaki ase. Etia tahan pra SIM card la fraud kura karne Assam te tahan pra etu laga opor te raid mara time te etu manu khan tu dhurishe na koi ase. Yate report la hisab te na koi ase ki bishi manu laga tahan najane na koi ase ki tahan laga ID cards khan, tahan laga documents khan use kurina etu manu khan pra SIM card tahan la naam te ulaishe na. Juntu etu SIM card tu bulk te ulai na enika manu khan ke bikaishe koi ase. Juntu etu SIM card khan tu hoishile ulta palta kam te use hoishe na koi ase. Cyber crime nishina, digital arrest fraud nishina, impersonation scheme, investment scheme, aru bishi alag alag UPI related financial fraud te involve paishe na koi ase. Juntu investigation kuria time te etu SIM la malik pra najani na thaka, etu SIM kina ulaishe koa laga, etu time te kun kun involve thaishe etu khan ke dhurishe na koi ase. Juntu te etu telecom laga manu bi ekjun laishe na koi ase. Etu CBI khan pra etu manu khan ke dhora piche te tahan pra alag alag jaga te search operation kura time te aru bi bishi documents khan etu la related te paishe na koi ase. Etu hoishe apni khan ke hushiar kuribole karne janai di ase ki, ki jane kun laga bi kunba manu khan pra enika apni khan laga documents use kurina SIM card ulai na use kuri thakibo pare. Etu ulta palta nohobole karne koina apni khan ke janai di ase. At the same time apni khan la naam te kunba manu pra apni khan la naam pra dusra aro number ulai na ase na nai, etu janibo hoishile apni khan yate check your SIM card registration koina junu moi description te dina ase, etu link te jaina apni khan bi check kuribo pare, etu bi ekta janai di ase. Arunachal Pradesh te hoishile duijon manu la majo te jhagara hua time te ekjon college student pra ekjon class 9 laga student ke morai dishina koi ase. Etu police khan pra etu college student tu hoishile arrest kuri lishina koi ase. Etia ki hoina etu jhagara hoishe etu kobo napare, hoilebi enika chutu mutu kotha pra shuru hua etu dangor jhagara te hoina enika manu tak ekta college student pra ekjon school student ke morai dishina koi ase. Manipur la Senapati district pra bi eman nahuna khobor ekta ase. Etu hoishile May 17, 2025 la din te ekta rape la case te ekjon maiki la opor te bia kam hua la opor te etu bishi tate protest chuli thaka etia Manipur police khan pra etu 35 years la ekjon mota manu ke arrest kuri lishina koi ase. Aru etu la case te involve thaka dusra accused tu hoishile etia karne polai na ase enika koi ase. Tate Joint Action Committee khan pra etu laga opor te demand kurina National Highway 2 tak bon kuri dishina koi ase. Chunduri etia police khan pra etu manu dhuri luina investigation kuri ase aru etu second wala tu dhuribole pura koshish kuri ase enika khobor jani pai ase. Etu khobor bi awareness karne janai di ase. Etu hoishile kitia bi kun lote bi ki bi hobo pare etu karne. Yate Mumbai te ekta Thug Thug gang koina ajikali etu khan bishi manu khan laga ki ki saman khan snatch kuri lui ja ase enika koi ase. Etu ekta video etia juntu viral hoi ase. Etu ekjon manu tu hoishile gari te pra ena jai thaka laga piche pra ekjon manu pra left side pra tai la gari rukhai dina glass te ekdam knock kurina kiba bia hua nishina kurina alarm kuri dina tai glass namina ki hoishe hudi thaka time te dusra side pra etu gang member aru ekjon ahina tai la right side te glass knock kura ekdam jabardasti. Etu tani tu manu tu hoishile ki hoishe tate sa time te iphale left wala manu pra tai laga iPhone etu chori kuri jai ja laga etu video etia pura viral hoi thaki ase. Etu kitia bi record hobo napare uthaishe hoilebi luckily etu gari te camera thaka etu te record hoi jai na etu chor khan tu hoishile etia police khan pra bisari ase na koi ase. Enika ajikali bishi hoi thaki ase na koi ase. Etu hoishile khali Mumbai te ekla nohoi, dusra jagah te bi hoi thaki. Etu karne manu khan specially apni khan kote thaki ase koilebi enika pra bachi thakibole karne koina hushiar thakibole karne share kuri ase. Ajikali kitia Congress khan pra lead kurina vote chori laga opor te pura nationwide protest lui thaki ase. Etu time te ekta survey la hisab te ena koi ase ki jodi etia la time te India te elections hoishe koile Lok Sabha elections te kunba kiman seats jitibo hoishile. Etu enika koi ase ki BJP led NDA tu hoishile etia bi 324 seats jitibo ena koi ase. Etu hoishile 2024 polls te tahan kiman jitishe, 293 jita. Etu para bishi jitibo ena koi ase. Aru opposition khan India bloc khan tu hoishile 208 seats hi jitibo laga dekhai ase ena koi ase. Tahan 234 jiti na thaisile 2024 Lok Sabha elections te. Etu survey tu hoishile 2,07,000 manu la opor te kora, etu te paise enika koi ase. Pakistan la tinta terrorist khan India te ghusishe koina Bihar te ekdam high alert issue kuri dishina koi ase. Report la hisab te jaishe koile etu tinta terrorist tu hoishile Pakistan based terror outfit Jaish-e-Mohammed la ase ena koi ase. Etu tahan tu hoishile Nepal border hoina India te Bihar te ghusishe ena koi ase. Aru etu August la third week te hi etu hafta khan te ghusishe ena koi ase. Juntu Bihar police khan la side pra etu manu la naam, photograph, tahan la passport details khan public te share kurina etu terrorist khan tu jodi dikhishe koile authorities khan ke report kurina koina pura state te high alert issue kuri dishina ka koi ase. Argentina khan pra koi ase ki India manu khan jodi tahan US laga valid visa thakishe koile Argentina te ahibole karne tahan separate visa ulabo nalage na koi ase. Etu hoishile India aru Argentina la relation aste aste build up hoi thaka. Etu karne Argentina pra enika decision loishe koina India manu khan ke koi ase. India aru US la majo te etia relation hili na thaka time te Prime Minister Narendra Modi, Xi Jinping aru Putin lote China te log pabole ase na koi ase. Etu hoishile SCO summit koa etu attend kuribole tai ulai jaishe na koi ase. Aru etu laga age te tai Japan te jai na ase na koi ase. Etu hoishile Japan aru India laga jun annual summit ase, etu attend kuribole karne. Etu Donald Trump pra tariff lagai dia la opor te tai Putin lote etu la opor te kotha kuribo nishina ase enika koi thaki ase. Russia Ukraine war tu hoishile etu Modi laga war ase enika tak US President Donald Trump laga trade advisor Peter Navarro pra enika koi ase. Tai pra koi ase ki India laga juntu paisa tahan Russia logot tel kina te jai ase, etu pra etu war fund kuri ase enika koi ase. Etu pra Ukraine war tu hoishile tani thaki ase Russia pra enika koi ase. Aru India pra tu hoishile koi thaki ase ki Europe aru US pra bi Russia logot tahan la gas, uranium, fertilizers khan kini thake, juntu bi billions of dollars la ase. Etu tu kot jai enika hudi thaki ase. Etia etu trade advisor pra tu hoishile eman tak koi di ase ki India tu hoishile bishi arrogant ase koina. Etu tu hoishile India tu hoishile dunia laga sobse dangor democracy ase. Enika hoine bi tahan tu hoishile tahan manu khan la opor te bishi tariff lagai thaki na koi ase. Juntu pra America manu khan tu hoishile bishi dukh pai na koi ase. Etu etia India aru China la relation aste aste bhal hoi thaka dikhi na tahan para koi ase ki apni khan tu hoishile etia China lote bisna te ghumabole kura tu hoishile China tu hoishile apni khan paurishe ena koi ase, apni khan la jaga te invasion kurishe, Aksai Chin te invasion kurishe. Etu China tu hoishile apni khan la friends nohoi ena koina etu manu para ena koi ase. Etu la opor te Russia la hoishile tu kobole hi nai koina tai para enika koi ase. Aru India para tu hoishile hodai para koi ase ki US tu hoishile kile China laga opor te iman dangor penalty nalagai, jenika India la opor te lagai ase. Ki karne koishile India para kiman Russia la oil kini ase, etu para tu hoishile China hi bishi kini thaka karne. Etu sob laga opor te Baba Ramdev para ekta kotha tu hoishile hosa koi ase. Etu hoishile America laga products khan like Pepsi, Coca-Cola, McDonald's, etu khan tu hoishile judi moikhan manu khan para public khan para nakina hoi jaishile, America la products khan boycott kurishe koile US te pura chaos hobo ena koi ase. Aru etu hoishile ekta side te saishe koile hosa bi ase kobo pare. Hoile apni khan kina bhabana kore, moikhan manu khan public khan tu hoishile, India manu khan tu hoishile Pepsi, Coca-Cola, KFC, McDonald's etu khan kha chari dibo paribo nishina lage na nalage? Likhi janai dibo pare. Russia Ukraine war laga koishe koile etu tu hoishile narukhi na chuli thaki ase. Etia khobor jani pai thale hisab te Ukraine khan para koi ase ki Russia para tahan la tate overnight strike kura, narukhi na strike kura de, jun de 600 opor te drones, missiles khan chari je koi ase. Etu tu Russia para EU mission aru British Council laga building Ukraine te thaka etu phutai dishe na koi ase. Yate Ukraine la president para tu hoishile koi ase ki etia Moscow tu hoishile etu sob countries khan para tahan ke etu laga consequences tu hoishile feel kuri dibo lage na koi ase. Russia manu khan tu hoishile etu war khotom kurile tahan etu tahan bhabana hi nai na koi ase. Etu Zelensky para tu hoishile koi ase ki etu attack te 14 manu kumti para morishe koina. Etia Russia laga bacha khan tu hoishile, specially Ukraine laga border areas khan te bacha khan hoishile 8 saal ba 17 years laga tahan ke Russia la side para ekdam intense military style la training di thaki ase na koi ase. Etu hoishile tahan ke dummy banduk khan dina, grenades khan enika duplicate laga phelao dina, tahan etia para advance te para bacha tahan te para age te war hoishile kinika apni khan fight kuribo etu laga tahan ke shikai thaki ase koina etu laga video khan bishi viral hoi thaki ase. Ukraine government para etia finally tahan la country te 18 years para 22 years laga chokra mota manu khan tu hoishile tahan la country chari na kiba kam karne jabo koishile allow kuri dishe na koi ase. Nohoishile tahan la country te martial law lagai dia piche te February 2022 te tahan la opor attack hua piche te tahan para martial law lagai din thaishe. Jun te koina thaishe ki sob mota manu khan 18 years para 60 years tak tu hoishile tahan country bahar te jabo naparibo koina. Etu hoishile etu war te tahan tu hoishile lagishe koile country ke modot kurilai koina. Etu etia finally tahan para etu mota manu khan 18 to 20 years la khan tu hoishile etia country chari jabole karne allow kuri dishe na koi ase. Israel la side para hoishile Yemen te tahan la capital Sanaa koa jaga te Houthi terrorist khan la opor te bomb girai dishe na koi ase. Multiple strikes kurishe na koi ase. Etu hoishile tahan para koi thaki ase etu Iran para support kuri thaka Houthi regime tu hoishile Israel la opor te tahan target kuri ase. Recently tahan la side para bi Israel la opor te target hoishile. Jun te Israel para etu jawab te tahan laga etu capital city te bomb girai dishe na koi ase. US President Donald Trump para enika koa piche te ki US, Russia aru China tu hoishile tahan denuclearization karne, etu hoishile nuclear weapon chari dibo laga karne kotha kuribo lage koina enika koi thaka. Jun te Putin bi interest dekhabo tai biswas ase aru China bi etu te interest hobo tai biswas ase koi thaka. China para etu refuse kuri ase. China para koi ase ki tahan US aru Russia lote enika la kotha nakuribo koina. Etu ekdam practical nohoi, etu reasonable nohoi aru etu realistic nohoi na koi ase. China aru US tu hoishile etu laga kotha te hoishile ekdam ekilote nai enika koi ase. Aji la last te Bible jolai dia la tu hoishile moikhan khobor khan bishi huni thake, moikhan bishi dikhi thake. Hoile bi enika first time ya enika bishi kumti bar hoi ase kobo pare. Juntu jaga te kunba manu para etu Islam laga, etu hoishile Muslim manu khan la holy book, tahan la Quran tu hoishile jolai dia la dikhi ase. Etu tu hoishile kute hoishe koile US te hoishe na koi ase. US la Texas la ekta Republican candidate naam koishe koile Valentina Gomez koina 26 years la chukri ase na koi ase. Tai para tahan la state te etu Islam tu hoishile khotom kuribo koina kosom khaina tai para tai la campaign te etu Quran tahan la holy book tu hoishile jolai dishe na koi ase. Aru koi ase ki America tu hoishile Christian nation ase. Etu te etu Christian manu khan laga jaga ase. Aru etu terrorist Muslim khan tu hoishile tahan dunia laga dusra 57 Muslim countries te kute jabo mon jai tate jaina thakibo pare na koi ase. Etu te tahan la jaga tu hoishile etu Islam hobo nadibo koina tai para enika jolai dina protest kora dikhi ase. Tai tu hoishile 2026 laga elections te tai contest kurile ase enika khobor jani pai ase. Etu moikhan la etu khobor khotom kuri ase. Last tak sai sobke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor notun update lote aro log kuribo.